Danmarkimiit nunatsinnut nalinginnaasumik timmisartuussinerit oqartussanit ukiortaamiit unitsinneqarput. Aasiannilu covid-19-imik tunillatsitoqaqqippoq. Ajoraluartumik aamma ullumikkut paasivarput Aasianni tunillatsittumik ataatsimik ilisoqaqqissimavoq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ukioq manna Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunanit allanit nunatsinnut nalinginnaasumik angallassineq oqartussanit januaarip aallaqqaataaniit atuutilersumik matuneqarpoq. Ukiortaamiit sapaatip akunnerani siullermi nunatsinnukartussaagaluit tuusintiugaluartut nunatsinni nakorsaaneq Henrik L. Hansen tusagassiortunik katersortitsinermi oqaatigaa. Coronavirusillu Danmarkimi tuniluukkaluttuinnarnera ernumagalugu oqartussat avataaniit nunatsinnut nalinginnaasumik timmisartuussinerit unitsippaat. Danmarkimimi napparsimavimmut unittut ulluni makkunani imaaginnavipput. Tamassumalu kingunerisaanik danskit peqqinnissaqarfiat ilungersuavoq. Covid-19-imillu tunillanneqarsimasunik nunatsinniit Danmarkiliaassisoqartariaqassappat danskit peqqinnissaqarfiat ingalluni ilungersualissasoq Henrik L. Hansen nassuiaavoq. Killilersuinerit pillugit Naalakkersuisut siulittaasuat ima oqarpoq. Ukiortaaminngaanniit januaarip 12-ata tungaanut sukaterinerit pissapput. Tassani pisortat taamaallaat pingaarutilinnik suliassaqartut nunatsinnut ingerlaarsinnaassapput. Kisiannili illuatungaatigut nunatsinninngaanniit Qallunaat Nunaannut aqqut nalinginnaasoq atorneqarsinnaassooq. Tassa avataaniit Kalaallit Nunaannut ukiortaamiit januaarip 12-ata tungaanut timmisartuussinissat tamarmik oqartussanik upalungaarsimanertut sullissinerussapput. Timmisartuussinernullu taakkununnga kikkut ilaasinnaanissaat oqartussat kisimik akuerisinnaavaat. Nassiussassat allakkallu nalinginnaasumik nassarneqartassapput. Danmarkimillu nunatsinnut timmisartuussinerni ataatsimi januaarip 12-aaniit inuit amerlanerpaamik 150-ioqqusaallutik. Taakkua sukaterinerit peqquteqarput aamma maani nunatsinni angalaneq nalinginnaasoq ingerlaartinneqarsinnaassammat. Taamaammat pingaartupilussuuvoq aamma pisortat innersuussutai maleqqissaassagigut. Danmarkimiit nunatsinnut angalasussaagaluit billetsit Air Greenlandimi pisiaappata angalanissamut pilersaarummik nutaamik nassinneqarumaartut Air Greenland paasissutissiivoq. Allat angalatitsivikkut billetsisimasut angalatitsivimmut Pisiffimminnut saaffiginneqquneqarput. Aasianni coronavirusimik nutaamik tunillatsitoqarsimasoq peqqissutsimut naalakkersuisup tusagassiortunik katersortitsinermi aamma oqaatigaa. Ajoraluartumik aamma ullumikkut paasivarput Aasianni tunillatsittumik ataatsimik ilisoqaqqissimavoq. Aasianni angerlarsimaannartut ilaat tassa tunillatsissimavoq. Pineqartoq tikittut ilaanni tunillatsissimasuuvoq. Taannalu angerlarsimaqatigiinnarsimavai tikittut. Angerlarsimasussaatitaaneq malinneqarsimammat Aasianni tuniluuttoqarsinnaanut ulorianartorsiortitsineq annertusinngitsoq nalilerparput. Coronavirusimut akiuussutissat siulliit 975 nunatsinnut ippassaq tikiunneqareerput. Kapitittussallu siulliit utoqqaat illuanni Ippiarsummi ataasinngorpat ullaap tungaani isumagineqassapput. Utoqqaat illuanni ineqartut sulisullu amerlanerpaat akiuussutissamik kapitinnissaminnut akuersillutik isumalluartut ullumi alakkarpagut. Utoqqaat illuanni najugaqartut qaammatit kingulliit qulit sillimasoqareersorlu maanna coronavirusimut akiuussutissamik kapitinnissaat tullinnguuppoq. Ippiarsummilu najugallit 33 ilaat 68-inik ukiulik Helge Zetzen kapitittussat siulliit ilagissavaat. Toqusassaq aasarnerpit. Taakkua tigulluartorujussuuaat, amerlanerpaat aamma massakkumut akuersipput. Jørgen Mathiassen utoqqaat angerlarsimaffianni pisortamut tullersortaavoq. Sulisullu coronavirusimut akiuussutissamik kapitinnissaminnut amerlanerpaartaat akuersisimasut oqarpoq. Tassa Ippiarsummi sulisut 50-it missaanniittut kapitissallutik akuersisimapput. Sulisullu 19-it maannakkuugallartoq kapitinnissartik naaggaarallarpaat. Allat kapitittut siulliit takoqqaarusuppaat, kingunerisinnaasai suunersut takoqqaarusullugit, nunarsuarmi allami aamma taamatut kapoorinnut taajummat, nunatsinniinnut taajulluni, taanna pineruaat. Utoqqaat illuanniittut inuiaqatigiinni utoqqaanerusut, utoqqaat illuini napparsimavinnilu sulisut, siulliullutik akiuussutissamik siullertut kapineqassapput. Akiuussusersuinissarlu inummut ataatsimut marloriarluni pissasoq nunatsinni nakorsaanerup nassuiaatigereerpaa. Utoqqaallu sulisullu namminneq aalajangertussaavaat akiuussutissamik kapitissanerlutik. Ippiarsummilu puigortunngorlutik napparsimasut iliuuseqarfigineqarnissaat aamma eqqumaffigineqarpoq. Tassani immikkoortortaqarfinniuneqartut ilaqutaasut qanigissaat siulliit apersorneqassapput sulisuninngaanniit, nammineq akisinnaanerat taanna killeqariarmat. Ippiarsummi akiuussusersuinissaq siulleq ataasinngorneq januaarip sisamaani ullaakkut qulingiluanut pinissaa pilersaarutaavoq. Nunatsinni inuit pisinnaatitaaffiinik sullissiviit ataatsimut katersorneqarnissaanik Naalakkersuisut sulissutigalugu tusarniaassutigissaat Siumup ulluinnarni aqutsisuinit isumaqatigineqanngilaq. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit meeqqat pisinnaatitaaffiinut sullissivik MIO utoqqaat illersuisuat inuit innarluutillit illersuisuat naligiissitaanermullu siunnersuisoqatigiit ataatsimut katersorneqarnissaat Naalakkersuisunit sulissutigineqarpoq. Naalakkersuisulli inatsisissatut siunnersuutaat Siumup ulluinnarni aqutsisuinit isumaqatigineqanngitsoq Siumumi siulittaasoq Erik Jensen ilisimatitsivoq. Isumaginninnermut naalakkersuisup aamma peqqissutsimut naalakkersuisup siunnersuutaat pillugu Siumup siulittaasua ima oqarpoq. Siunnersuutaat ilumoortumik sulisutsialappassuarnik soraarsitsineruvoq. Suliat isaterneqalerput minnerunngitsumillu qitiusumik aqutsiniarnermik aallaavilimmik atuutsitsiniaanerullutik, Siumup siulittaasua Erik Jensen oqarpoq. Assammeqqusaajunnaarneq, eqitaareqqusaajunnaarneq inuillu amerlasuut akornanni ataatsimoortitsinerit unitsinneqarneri. Tamakkuupput ukioq manna 2020-mi nalaatatta ilaat. Ileqquttalu allanngortariaqalerneri Nuummi illoqarfiup qeqqani inunnut naapitatsinnut qanoq sunniuteqarsimanersut paasiniarparput. Arlaatigut allanngortitsinikuuit inooriaatsinni ukioq manna? Naa, imatorsuunngilara. Taamaallaat Paamiunninngaanniit maanga Nuup. Tassa qanigisannuunerus angalaqqammanngippat tassa suli qanilaasoqarpugut. Kisianni angalaqqammerneq soorunami ataqqalugu ungasilluartarpoq. Siullermik allanngortorujorujussuunikuuvoq pingaartumik Nuuk maani najorlugu illoqarfiit qeqqaniikkatta imerniartarfiillu ersiinnarlutik. Taava taamanikkut matullarmat Nuuk inuilluunniit saqqummiunnaartut biililluunniit aamma ingerlasarunnaarlutik. Taanna immaqa nunatta oqaluttuarisaanerani illoqarfiit anginersaanni immikkut taanna maluginiarnerpaavara. Rosa, ukioq manna inooriaaserput allanngorpoq. Kutaarsisinnaajunnaarnikuuvugut, eqitaarsisinnaajunnaarnikuuvugut. Arlaannik inooriaatsinni illit allannguisoqarpa? Taakku eqqarsaatigalugit atorunnaavissorpakka. Taava soorlu suni tamani atorunnaavissorpakka. Allannguutit amerlapput, soorlu aallaqqaammut eqqugaagatta ilisimatusarfimmi isersinnaajunnaarluta allaat, eqitaarisinnaajunnaarluta, taava malunnartorujuuvoq taannaannarluunniit qanoq sunniuteqartigisoq uagut ilisimatusarfimmi. Aappi allanngorujorujussuarput soorlu qanoruna qanilaassusermi amigaateqarnartorujussuuvoq. Taavalu soorlu qanoruna avissaartuunnerujorujussuaq, asanninnerujussuaq soorlu tunniussinnaajunnaarlugu kissalaarneq. Taanna pakkutaarinninnermi pisaratsigu. Allannguisorujorujorujussuuvoq uanga isumanni. Tassa assigiinngitsunik sunniuteqarpoq soorunami. Aasaq immaqa siulleq eqqaasinnaavara kiattunut angalagassaraluarpoq taamaallaat aamma pinngitsoorpoq. Kisianni aamma illuatungaatigut Qaqortumut ukiut arfinillit takunikuunagu aamma Qaqortoq aamma alianaarluta takuarput. Taavalu aamma suliffimmi sanatigut aamma qatsaartunik immaqa eqitaarneq kammagiinneq atortorujussuugaluarpoq kisianni aamma tassunga immaqa mianersorneruvoq. Erinarsortarputit inuillu akornanni soorlu ataatsimoortitsisarlutit. Ukioq manna ataatsimoortitsineq allaanerua? Allaanerujorujussuuvoq, killeqartorujussuuvoq kisianni aamma tassami susinnaanngilarput. Qilanaarnaqaaq qaangiunnissaa. Pingaartumik aamma nipilersortoqartillugu taakku maqaasinarput soorlu koncertinik inunnut arlalinnut siornatigut peqataajuartarnikuulluni massakkut tamakkua killilerujussuanngornikuupput. DMI-mit aqagumut, tassa ukiutoqqamut silassamik ilimasaarut maanna saqqummiutissavara. Qaanaami nuianerussaaq ullaatungaanilu nittaallartarsinnaassalluni. Qulingiluat 14-illu akornanni ississangatinneqarpoq. Kangisimmillu suffarinngikkuni anorsaarissalluni. Upernavimmiit Aasiaat tungaanut nuianerussaaq ualineranilu kujasimmik nittaallunilu masannartuliussalluni. Tallimat tungaanut ississangatinneqarpoq Upernavimmi issinnerussalluni. Ullup ingerlanerani kiatsilaassaaq marluinnarnik issinngikkuni pingasut tungaanut kiassangatinneqarpoq. Kujasimmik kangisimmillu suffarinngikkuni natsimasassaaq ualineraniillu anorersuartut sakkortutigisumik anoraasuartarsinnaassalluni. Kitaata sinnerani kujataanilu qulisimalluni nittaallunilu masannartuliussaaq. Sisamat tungaanut kiassangatinneqarpoq. Kujasimmik kujasik kangisimmillu suffarinngikkuni natsimasassaaq. Sumiiffiillu ilaanni anorersuartut sakkortutigisumik anoraasuartarsinnaassalluni. Ualinerani anorikillissaaq. Tasiilami nuianerussaaq, ualineranilu kujasimmik nittaalerlunilu masannartuliulissaaq. Marluk arfineq-marlullu akornanni ississangatinneqarpoq, ullup aallartinnerani issinnerussalluni. Unnukkut avannaq kangisimmik suffarinngikkuni sakkortuumik anoraasuartassaaq. Ittoqqortoormiini allaaqqinnerussaaq, qulit 15-illu akornanni ississalluni. Eqqaasitsissutigissavara KNR-ip nutaarsiassaqartitsivianiit 2020-mi pisut pillugit aallakaatitassiaq nalunaaqutaq qulingiluat qeqqaniit aallakaatinneqassammat. Ukiup ingerlanerani pisut ilamerngi takutinneqassapput. Aallakaatitsivimmi pulaartoqartassalluni nipilersortoqartassallunilu. Uagut ukioq manna Qanoruumi aallakaatitsinerput kingulleq naanialissavarput. Ukiumi nutaami tassa ataasinngorpat Qanorooqaqqikkumaarpoq. Ukiutoqarsiorluarisi, ukiumullu nutaamut iserluarisi.